Tapi nak Yasin mbok gawe wiridan ya ora ngarah roh. Tapi wis ora wiridan malah ngaramno tambah karu-karuan malah. Sing bener dia padha salah, mbah kono. Sampeyan ketemu pangeran wis adep-adepan. Gusti, kita berdebat ini sudah lama di dunia. Tolong kasih keputusan. Pangeran duka, neraka kabeh repot. Lah kakean debat ora tahu sinau. Coba ya. Yang mengharamkan itu coba sinau Yasin detail. Kalau enggak bisa Arabnya sinau terjemahnya. Nanti terus akan mengharamkan isin dewe. Masa ayat seilmiah ini tak haramkan? Nanti yang biasa nggak jimat ya belajar ilmiah. Mosok tentang falak, astronomi kok kaitannya mbek jimat kok ora isin dhewe. Bariku lagi debat. Aku gelem dadi juri nih, asal lewat proses tadi. Engko ora debat tak wis bener dhewe pendapatnya. Nah padha ora macane, padha ora royo juk-juk debat. Nah, makanya kita sadar bahwa pikiran kita, otak kita, saraf kita semua dalam kendali Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita yang ngatur. Jenis lahu maqalidus samawati wal semua dikendalikan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhur. Yang surat Yasin Nabi ingin diperdebatno. Sitok darani bid'ah, sitok darani jimat. Aduh padha dene. Padha ora tau ngajine kecangkeman. Kok ngaji, Yasin kuwi isine apa, materi ilmiah apa. Jadi maca Quran ibadah, mikir Quran ibadah, ngaji ibadah. Debat iku mari tukaran. Iku ajarane Kanjeng Nabi. Pemenang debat Quran, al-mira' fil Quran kufur. Nabi zaman Sugeng ngendikan memperdebatkan Quran itu kufur. Meskipun tidak kufur dengan arti keluar dari Islam, tapi itu kriminal besar. Quran kok diperdebatkan. Ya sudah, kalau ada orang mencintai Quran lewat bacanya secara tartil itu ya baik. Ada yang mencintai lewat mengkaji maknanya ya baik. Ada yang mencintai lewat percaya berkahnya juga baik. Nyatane padha ora senenge Quran, ora tau deres sampean kritik-kritikan. Mana? Lan kula ngerti kritik. Maca Yasin hukume piye? Waca sik, engko bariku lagi ngukumi jebule ora iso maca. Wah, kon maca sik. Nek ndekne maca paham ra keranjinan. Lah anggere dekne bar maca kok ora keranjinan, berarti ra paham. Jadi gampang. Sing maca terus padha dene ora tau belajar maknane. Akhirnya kok jimat. Nek diwaca 40, terkenale kan piro? Yasin piro sing mari keramat ya? Piro? 41 roh tak. Cara kula nu ora cocok ijazah ngoten kula ora cocok. Kula mboten sependapat. Kalau kangen Yasin terus baca sekian ya enggak apa-apa. Kalau nak dinggo jimat. Kula nggih punya ijazah itu tapi nanti kula baca. Ya biasa mawon cara kula. Quran diturunno lihat baru napa ayat. Cuma anak ra bakat ngalim misane ngono ya ngono ae dienggo wis ra bakat terangno wis ra bakat alim sepun bulan baleni ngono. Iya. Menawa tepak ya keramat, ora tepak ya dadi dukun wis pokoke. Wa ayatun ing dadi ayat lahum kedhe wong akeh ala kudratina ing atase kudra ingsun. Bukti nyata kudraku termasuk anau te sak temne ingsun. Ingsun Allah maksudnya ngendikane pangeran. Hamalna iku muatno ingsun dzurriyyatahum ing anak turune Bani Adam. Termasuk bukti kemampuanku wong-wong sak aki-aki iso dimuat ning kapal. Terus saiki malah luwih dasar meneh truk bis kabeh iso dimuat napa? Kapal. Itu ya kabeh ayate pangeran bisa ngelola air sedemikian rupa supaya tingkat beratnya kapal di bawah air sehingga iso ditanggung napa air. Wa fi qiraatin dzurriyyatihim pakai jamak. Jadi wa ayatul lahum anna hamalna napa dzurriyyatihim pakai redaksi napa jamak. Kalau qiraat kita apa? Anna hamalna dzurriyyatahum. Ai abahum tegese bapak-bapak wong akeh alusula kang dadi pokok. Tak muat fil fulki ing dalem perahu. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulki ing dalam perahu. Safinatin Nuhin tegese praune Nabi Nuh al masfuni kang kebak ail mamlu tegese kang kebak. Jadi maksudnya kapal-kapal yang sekarang ya bukti ayatnya Allah, tapi kapal yang dulu memuat nenek moyang kita juga bukti kemampuannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi niku sampean pikir misalnya ngeten. Saya ulang lagi ya, bedanya Nabi dengan ilmuwan itu gini. Kalau ilmuwan itu tetap diajari satu fenomena alam. Saya ulang lagi ya, kalau ilmuwan sepinter-pinternya itu tetap diajari fenomena alam. Dan lagi-lagi kontributor terbesar adalah orang awam. Orang apa? Awam. Misalnya pesawat. Pesawat itu, ya pesawat apa saja.
Yang menjadikan terbang itu sebetulnya ilmu itu masih 80%. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Jadi di semua teori, kalau kan gak ada kitab banyak lah. Di semua teori yang namanya ilmu itu nyumbang sampai 80%, itu minimal. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Meskipun kita tidak membidangi teknologi itu, karena kita ulama. Ya kita itu siapa saja ya, saya sampean kalau yang aku ulama, semuanya kita itu lama semua. Di sana dibanding wong bodoh. Misalnya begini, pulpen ini kan tidak ada mesinnya. Saya ulang lagi, pulpen ini kan tidak ada. Terus saya lempar, mesti ya terbang sekian meter. Selama ada tekanan kan terbang sekian meter. Batu kamu lempar. Itu asal ada tekanan kan terbang sekian. Terus sama ilmuwan dihitung. Oh kalau gitu kecepatan sekian tuh bisa terbang. Makanya pesawat tuh harus banter. Sekali lon jatuh. Meskipun dia mau landing tetap harus banter. Sehingga yang menjadikan pesawat terbang sebenarnya penumpangnya ilmu. Oh, mereka itu cari satu mesin yang bisa mendorong kecepatan yang dengan asumsi kecepatan itu menjadikan apa? Terbang. Itu tadi kayak batu kamu lempar, asal tekanan itu ada kan tidak jatuh. Berarti apa? Butuh tekanan tertentu untuk tidak jatuh. Terus dielmoni. Jadilah pesawat. Berarti penumpang utamanya ilmu apa mesin? Ilmu dulu, yaitu diputuskan kecepatan minimal sekian. Terus dihitung lagi, daya gravitasi bumi itu berapa? Supaya stabil berapa? Lagi-lagi ilmu. Tekanan udara berapa? Semuanya itu ilmu. Baru dibicarakan teknologi. Jadi ilmu tetap di atas segala-galanya. Ilmuwan dulu ya gitu. Itu di semua apa saja. Jadi ilmu itu tetap di atas apa? Di atas teknologi. Dulu sebelum ada apa alat-alat canggih itu ilmuwan-ilmuwan dulu sudah tahu kalau jumlahnya planet sekian. Padahal tanpa apa? Bantuan apa? Teknologi. Karena ilmu itu di atas apa? Teknologi. Ya begitu seterusnya. Nah, kapal itu kalau ilmuwan bisa menciptakan kapal kan lewat sekian ilmu yang disaksikan dari kehidupan sehari. Kalau Nabi itu beda. Nabi Nuh itu kon gawe perahu, dikadani pangeran Nuh, umatem itu kurang ajar, apa tak hancurkan dengan banjir. Mulane kayak gawe kapal. Kon aneh, kon gawe kapal ning padang pasir. Jadi bedino angger golek kayu, cara mriki mungkin kayu jati itu. Tapi kalau ora ning kayu jati kok buktine apa nak kayu jati? Hadisnya mana? Wah malah repot meneh. Ngene padang pasir kok kayu jati. Mulane kayu kurma, mosok kayu kurma digo kapal. Debat meneh. Jan cangkem elek, sana debat. Pokoknya kapal loh, apa? Pemenang ini, oh kok fiber, tuku ning ndi malah, malah repot meneh, malah panjang lah. Pokoknya gaya kapal, gaya kapal lu ning padang pasir, ya tambah jadi buli-bulian. Makanya ceritanya Quran be, wayasnaul fulka wa kullama marra alaihi malaum min qaumihi sakhiru min. Nah, kowe ku tambah sarap, tambah suwe tambah edan. Wong karuan padang pasir kok gawe segorone ra ono. Banjir gak mungkin wong ra ono Kapuas, ra ono Sungai Brantas, ra ono Bengawan apa? So. Nabi Nuh diutus pangeran jape ya. Kowe saiki ngenyek aku, sampean gentenan aku ngenyek. Mulane dendam ya rada halal wong nabi wae ya dendam. Jadi mulane nek ono dendam sithik-sithik iku ya rada halal wong nabi ya tau. Dendam mulane kubu sebelah awas nek aku kuwasa ya gentenan. Dhisik penguasane kubu sebelah, saiki sebelah yang lain. Ono dendam sithik-sithik ya keben wong donya. Sementing aja mateni aja dosa gede. Nah, Nabi Nuh jawab ya fa inna naskharu minkum kama taskharu. Gue ada saiki ngenyek aku kok kowe sok ben tak tanya. Gue nak dendam diempet udah diudun cara Jawa. Dadi Leone Pak, tapi ya sudah wa yasnaul fulka wa kullama marra ali malaum min qaumihi sakhiru min. Dadi dinya. Nabi Nuh tenang wae gae. Nah pangeran ambek nabine kuning. Lah alamate napa Gusti nak badhe banjir kersane kapal kula selesainya cepet. Ya yes, pokoknya kapalem dadi sik. Warung kapale dadi tenan. Alamate napa nek ana banjir? Pangeran yo unik. Nak banyu keluar kok tungku keluwenge itu loh. Yang dipakai bara api loh sini. Keluweng. Iku pangeran. Luweng. Jadi pangeran itu gawe alamat ya aneh. Wong tempat api malah digo alamat. Wafarot tanur. Engko nak keluweng kamu wis metu banyu ya iku alamat banjir. Jadi pangeran gawe sesuatu wong keluweng kok malah luweng kok digo metune banyu ku pangeran. Jadi pangeran ambek nabi ini wis unik. Jadi kon gawe kapal ning padang pasir, banyune metu ora kok sungai atau apa malah kok iku pangeran. Memang nabi itu orang-orang spesial. Tenan. Akhirnya terus
Nabi. Nabi ku ya sadar populasi. Wedi nak kewan entek kok anak putune ora ndek kewan. Akhire iku apa jenis fasluk fiha mingkulin zaujaini isnan. Semua hewan harus kamu bawa. Akhirnya Nabi Nuh jenenge nabi wong keramat. Tangane diangkat ngene iki. Sing kanan mesti entuk lanang, sing wedok kiri. Wes pokoke entuk sak pasang-pasang, termasuk asu. Nah, di asu ya melok. Melok selamat tikus. Pokoknya sing kewan sing elek-elek lah ya melok. Pokoknya jaga napa? Boleh. Aku sing ora riwayat itu gajah melok ta ora. Nek delok saiki jek ono berarti ya melok. Tapi yo didakoni wong sak menawa gede ini. Dinosaurus melok ta ora serasa mbok takokno iku malah dadi. Ngono mbok takokno dinosaurus besarnya segitu. Kalau perahu Nabi Nuh wah itu enggak muat. Malah cangkem elek meneh. Kan iso golek dinosaurus bayi. Butuhe kan mbok jaga populasi to. Teko eleke ngono. Dari pikirannya kan dinosaurus besar, kapalnya enggak muat. Nak jaga populasi kan enggak harus dinosaurus besar. Cukup yang kecil. Pemane jenis bertelur ya dinosaurus. Kan cukup nggawa doke. Aneh-aneh, pancen wong debat tuh. Mulane al-mira' fil Qur'an kufrun. Debatno Qur'an apa? Kafir. Kafir halus, kafir tenan terus pokoke kafir. Terus mulane terus ana cerita sing beling-beling. Asu tetep kawin, kon tirakat tetep kawin. Terus dipasutno Nabi Nuh. Kowe iku kan pelaturane gak oleh kawin. Ngerti toh ke kawin? Gak nekah kawin. Asu gak kuat kan tetep kawin. Nabi Nuh duka dipasutno. Kowe kewan sing paling kangelan nak kawin. Mulane asu kewan sing paling kangelan kawin nganti saiki. Tahu dulu ke kawin asu. Mesti tahu kabeh, beling-beling ini mesti tahu dulu. Harga Nabi Nuh mangkel dipengen kawin. Kawin. Mulane anjing ku kewan paling sulit. Mesti nak kawin ku paling repot. Lah iku pangeran ngelingno kita. Kowe ku eling, mbah-mbah iku tau dislametno napa? Prau. Iku jenenge napa? Abahum al-usul. Karena manusia itu punya dua generasi. Generasi pertama Nabi Adam. Paham ya? Terus era Nabi Adam entek kabeh kecuali wong sing ikut praunya Nabi Nuh. Maka orang yang sekarang kita ini sebetulnya sudah steril. Karena pasti turunannya wong mukmin. Saya ulang lagi ya. Kita ini sudah steril, pasti turunannya orang mukmin karena setelah era Nabi Nuh semua orang kafir mati kecuali 80 orang sing ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka generasi kita diistilahkan dalam surat Isra dzurriyyataman hamalna ma'anu. Jadi dua, ya saya ulang lagi ya. Ada dua istilah generasi ya Bani Adam. Setelah itu ada tragedi besar yaitu Banjir yang hidup hanya orang yang ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka istilah surat Isra apa? Kita ini apa? Dzurriyyataman hamalna ma'anu. Bahwa kita ini dzurriyyahnya orang yang diangkut Allah lewat perahunya Nabi Nuh. Nah, di sini terus diulang lagi oleh Allah supaya kita ingat wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Mulane disebut apa? Abahum al-usul apa? Bapak-bapak kita yang dari pokok, yang asal usul kita yang pokok. Lah yo wong ayat Yasin yo ngene iki keterangane ilmiah, terus bid'ah ning ndi? Terus susah opo cara diwaca wong iki mau cerita ayat ilmiah. Nah, tapi sing maca terus ora ro ilmiah itu kasiate. Dadi padha dene. Sing nyalahno ya padha dene, sing disalahno ya. Wis baru kae ngaji ben sampean ngerti. Pokoke kula suwun. Ora usah debat. Ibadah sing nilai pangeran. Kamu enggak perlu cari mayoritas minoritas. Pada akhirnya sing nentokno ku pangeran. Kowe ngerasa salah ya ora mesti salah, ngerasa bener ora mesti bener. Tetap summa ilayya marji'ukum fa unabbiukum, nanti kembali ke Allah, kemudian Allah sendiri yang menvonis kita salah atau benar. Lah apa pede nemen-nemen biasa wae. Aku lon pede banget. Ora kok perkara mesti bener ya. Luwih mungkin bener aku timbang kowe. Mereka oleh aku mikir wis suwe. Kowe grudak-gruduk kan gak jelas. Debat kok anak anut status ormase, orang nganggo ilmiah ya anut status. Ya debat juga golek khazanah ilmune itu anut status. Terus ilmune piye? Waduh. Ya eling-eling ya. Jadi kita ngalami dua apa? Generasi. Generasi pertama kita disebut Bani Adam dan itu nyata adanya. Terus generasi kita kadang-kadang oleh Allah disebut apa? Dzurriyyataman hamalna ma'anu. Bahwa kita ini zuriyahnya orang yang diselamatkan di perahunya Nabi. Terus ini di sini diulang wa ayatul lahum
anna hamalna dzurriyyatahum fil fulk. Nah, kendaraan itu zaman itu kan nggak ada mobil, nggak ada pesawat, nggak ada kendaraan yang lain. Tapi Allah sudah mengingatkan lewat surat Yasin, wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan Allah kata Allah, saya akan bikin kendaraan yang sejenis itu, makanya yang sefungsi itu. Ini nunjukno bahwa suatu saat akan ada pesawat, ada mobil. Karena Allah sudah ngendikan gimana? Wa khalaqna lahum mim mislihi, dan saya akan menciptakan kendaraan yang sefungsi itu. Sefungsi perahu, sefungsi kapal. Nisbatnya darat mungkin ya mobil, nisbatnya udara ya pesawat. Tapi Allah sudah ngendikan apa? Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan saya akan bikin kendaraan yang sefungsi itu, yang mereka bisa menaikinya. Ma yarkabun. Jelas kan? Mulane mukjizat Al-Qur'an luar biasa. Jadi sesuatu yang belum terjadi oleh Allah ya dihentikan. Ya, tapi nak Yasin mbok gawe wiridan ya ora ngarah roh. Tapi wis ora wiridan malah ngaramno tambah karu-karuan malah. Sing bener dia padha salah, mbah kono. Sampeyan ketemu pangeran wis adep-adepan. Gusti, kita berdebat ini sudah lama di dunia. Tolong kasih keputusan. Pangeran duka, senroko kabeh repot. Lah kakean debat ora tahu sinau. Coba ya, yang mengharamkan itu coba sinau Yasin detail. Kalau nggak bisa Arabnya sinau terjemahnya. Nanti terus akan mengharamkan isin dewe. Masa ayat seilmiah ini tak haramkan? Nanti yang biasa nggak jimat ya belajar ilmiah. Mosok tentang falak, astronomi kok kaitannya mbek jimat kok ora isin dhewe. Bariku lagi debat. Aku gelem dadi juri nih, asal lewat proses tadi. Engko ora debat tak wis bener dhewe pendapatnya. Nah padha ora macane, padha ora royo cukup debat. Nah, makanya kita sadar bahwa pikiran kita, otak kita, saraf kita semua dalam kendali Allah Subhanahu. Bukan kita yang ngatur, jenis lahu maqalidus samawati wal, semua dikendalikan. Jadi gak perlu berdebat. Kalau kita mencintai Quran, cara mencintai gimana? Ya ada orang mencintai Quran lewat baca terus, ya baik. Ada yang mencintai lewat meneliti, ya baik. Ada yang mencintai menghafalkan, ya baik. Susahnya apa sih ngakui orang lain? Cuma saran kula, makna pokok itu tahu, biar ngerti mukjizate Quran. Quran sudah ngendikan ada potensi zaman itu ada kendaraan yang sefungsi dengan perahu. Disebut apa? Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan saya akan bikin yang sefungsi dengan perahu di mana barang itu nanti ya ma yarkabun sama-sama bisa dikendarai. Wa khalaqna lan gawe sapa ing sunah marang akeh misli sanging sepadane praune Nabi Nuh, misli falakinu hentek sepadane praune Nabi Nuh. Wa te misli kuma perkara amiluhu kang lakoni sapa angke ma'ala saklihi ngatasi bentuke prau menasufun sing pira-pira prau asyghar kang cilik wal kibar bi ta'limillah kabeh iku sok ben ngenteni diulang Allah Subhanahu wa taala. Ma ing apa ayar kabuna kang numpak sapa ngakeh ing dalem. Wong saya bayangkan kan ya. Mbok tiru ya kena, ilmu iki mbok jiplak ya kena. Engko sing sugih kowe ya ora apa-apa wis lak ikhlasno. Saya bayangkan suatu saat era cucu saya, pasti pesawat itu tidak seribet ini. Pesawat itu nanti gak sih? Karena tadi setelah ilmuwan nanti tahu bahwa bumi itu mutarnya begini, terus jam segini itu bumi mutar ke arah Afrika, ke Indonesia. Nanti pesawat tinggal aja. Kalau arah Afrika nunggu koordinat sekian, terus jalannya disesuaikan dengan koordinat mutarannya pasti nanti lebih cepat. Jadi gak usah seribet sekarang. Suatu saat ya, kalau ilmu itu sudah ditemukan benar-benar eksak. Sekarang kan sudah ditemukan tapi belum apa? Jadi tinggal nunggu saja misalnya mau ke Afrika, nunggu saja gerakannya bumi mau menuju mana terus pesawat tinggal apa? Naik. Sudah, setelah bumi pas sudah ke titik yang mau Afrika terus turun lagi aja. Jadi enggak usah menuju ke suatu saat pasti gitu. Dan ini boleh kamu jiplak wis tak dol umum. Karena mesti tadi saya berkali-kali bilang, pada akhirnya teknologi itu hanya nyumbang 20%, yang 80% tetap sains apa? Ilmu. Kayak tadi misalnya batu dilempar pasti terbang kan. Tapi kalau tekanannya kurang jatuh. Maka pesawat itu meskipun mau landing tetap harus banter sekali dia di bawah standar apa? Kecepatan pasti jatuh. Karena dia yang menjadi terbang itu karena tekanannya. Makanya pesawat itu harus cepat memang. Gak iso pesawat kaget direm mendadak kacau. Dia harus cepat memang. Iku wong awam ya iso pegawene melenteng manuk kan ngono. Itu kan enggak ada mesinnya tapi bisa terbang. Kenapa? Karena ada teka. Nanti suatu saat gitu, koordinat bumi dihitung, garis lintang dihitung. Terus bumi bulan ini trennya mutarnya gini, kalau bulan ini terus sudah semua pesawat kalau mau ke sana diarahkan sesuai apa?
tanggal-tanggal itu koordinat itu kan nanti lebih cepat. Ya rasa ngenteni kapan Gus, Mas itu cerita. Cerita wong khawas, nah cara wong awam karek tuku murah timbang mikir. Iku yo pinter, ilmuwan dadi buruwe wong bodoh. Wong ilmuwan mikir, sing wong bodoh tuku tiket selesai. Jadi wong pinter profesor bentuk pekerjaan. Sing wong bodoh mergawe terus engko karek nyewa profesor. Pinter dia wong bodoh wong pinter. Dadi pangeran iki senengane bully wong. Mau wong aku tak pinter ben dadi dokter profesor. Sing wong bodoh mergawe terus kok nek sugih gampang. Nyewa direktur. Sing direktur profesor. Sing repot wong bodoh gawe masjid. Lah sing imami sapa nyewa kiai. Repot nek doja iki repot. Repot. Tapi ben wong ra sombong. Cara kula ora masalah. Kowe menggo sugih nggih masjid mewah mbok sewa dadi kiai yo gelem. Gak masalah. Wis mencen pangeran gawe donya sing ngene iki. Lihat takhidha ba'duhum ba'dun sukhriya supaya saling mengatur. Wis pokoke wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabu. Ini jelas dan saya sudah terjemah apa saja pasti seperti saya. Saya akan menciptakan sesuatu yang sefungsi dengan perahu, yang sama-sama bisa dikendarai. Tapi sesuatu itu kata Allah potensinya wa inna salamun ngersano ingsun nuhri mongko ngeblesno ingsun wa akeh ma'aji disuben sertane anane perahu. Fala sori khomong ora ana pertolongan wujud muhisa tegese Maksudnya bengok-bengok sing nyelametno iku wujud muhisa lahum. Ora ana sing nolong kabeh wala hum yung koduna ora ana wong akeh yung koduna diselametno sapa akeh yun jauna tegese diselametno sapa wong akeh. Tapi masih ono pesawat, ono perahu kira usah aku mau luhur jare Allah. Aku tetep pangeran. Nak butuh tak bresno. Maksudnya kira usah ngimani teknologi, tetep kabeh kudrohe pangeran. Nanti misalnya pesawat secanggih apapun kena apa sistem listrik sini nggone napa? Ning gone napa? Awan nggih selesai. Maksudnya pangeran meneh. Iku tugale cara wong dhisik bayangno tenggelam ning laut. Bareng ana tsunami ning darat lah iso tenggelam. Mulane jare pangeran, aku kepengen nenggelamno wong gampang, gak usah ngenteni ning laut. Wong Aceh dengok-dengok ning darat ya. Pangeran istilahnya wa inna sa nuhrikhum. Donya nek aku karep tak tenggelamno jare pangeran. Iki pentingnya dadi wong alim. Dadi ora usah bayangno tenggelam yo kudu ning laut. Mergo tenggelam ning banyu. Jare sapa nak pangeran ya gampang wae. Nggih tsunami selesai oh. Mulane rayu ben ra usah gawe tsunami. Maksudnya lewat donga napa? Donga. Nah, donga bahasa Arab istighosa lah dari partai tertentu kan bahasa Arab istighosa. Serempet, sensitif zaman akhir ngomong ilmiah udah sensitif. Tapi aku itu ilmiah, aku ora usah curiga aku kubu mana, aku kubu ilmiah wis yakin aku kubu ilmiah. Gak mihak sapa-sapa kubu napa? Ilmiah. Cuma aku ngergani wong awam, ternyata pinter juga menjadi akhirnya. Alam meskipun tak kei fasilitas dari pangeran kalau saya berkehendak nuhrikhum fala sorry kholahum walahum yungkodun. Dan kalau saya menghendaki gak bisa lagi diselamatkan mu illa rahmatan kecuali ono kasih sayang minna saking ingsun. Kabeh iku mu iso selamat nak entuk kasih sayangku. Wa mataan lan umpama selamat mu seneng-seneng ilahinin maring masa sing pendek. Maksudnya pangeran masih kowe tak selametno lah, selamat mu sesaat. Suatu saat tetap datang ajal. Jadi ini kue selamat yo muk sedih loh. Iku dadi wendine pangeran ngelingno nak dunya iku tidak tempat yang abadi. La yunjim tegese ora nyelepno ing wong akeh apa ila rahmatuna kecuali rahmat ingsun lagu maring wong akeh. Wa tamtiuna lan oleh nyeneng-nyenengno ingsun iya hum ing wong akeh. Nggih, tak seneng-senengno ladzatihim ing ngrasakno enake wong akeh. Tapi yo muk ilang kido I ajalihim tumeka maring muk batas napa? Ajal-ajale wong akeh. Jadi napa? Intine iku aku umpama ana prau lah setiap saat bisa saya tenggelamkan. Bahkan kita di darat pun setiap saat bisa kok nganti kita selamat mergo rahmatam minna. Ini ayatnya jelasin apa? Inna wa yumsikus samawati wal ardoan tazula wala inzalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Jadi kita selamat itu karena apa? Meteor tidak dijatuhkan ke kita, Mars tidak dijatuhkan ke kita, asteroid tidak dijatuhkan ke kita. Kalau kita dijatuhi itu semua maka kita selamat kabeh iku la haula wala quwata illa billah. Jadi sudah seperti itu. Tapi ku waca sebagai pengakuan nak kabeh kersane Allah. Tapi nak mbok waca kakean yo dituduh bid'ah.
Akhirnya ya masalah meneh kan. Angin tenan zaman akhir. Sajane la haula wala quwata bentuk pengakuan bahwa semua itu dikendalikan oleh Allah Subhanahu. Ya kayak kita selamat sekarang bukan karena kita hebat, karena meteor gak dijatuhkan, asteroid gak dijatuhkan, Mars gak dijatuhkan. Kalau dijatuhkan gitu selesai. Maka wong ngendikan apa tadi? Inna woha yumsikus sama faati wal ardona apa? Antazula wala inzalata in amsakahuma min ahadi min ba'di. Jadi Allah itu mengendalikan alam langit, yaitu alam yang menjadi tempatnya menapa meteor. Kalau saya ingin kata Allah itu jatuh dan kalian nah sampai enggak jatuh karena rahmat dari saya. Tapi setelah kamu selamat, kamu tetap sadar kamu itu selamatnya mau sesaat. Pada akhirnya ajal datang tetap selesai. Ini wa mataan ilahin. La injim tik sira nyelamno ing akeh apa illa rahmatuna ila rahmat ing sunah marang akeh wa tamtiuna. Lan oleh ngekeki seneng-seneng ingsun iya hum ya wong akeh tak kei seneng-seneng ladatihim ing rasane wong akeh, ngrasa enake wong akeh ilang kido ya ajalihim tumeka maring batas ajale wong akeh. Wa idza qila nalikane dinucapno lagu maring wong akeh apa itaku ma bena idikum kowe wedi apa sing ngarepmu min ada bidunya sing dunya kirim kok liyane wong akeh. Wa ma khalfahum lan barang sing sak nggurimu min adzabil akhirah. Jika mereka diingatkan, takutlah sesuatu di hadapan kamu, yaitu yang kamu alami di dunia. Ya, takutlah sesuatu yang nanti akan kamu alami kemudian, yaitu misalnya alam akhirat. Jadi Allah saking baiknya itu selalu mengingatkan kita. Pikir nasib kamu di dunia, ya pikir nasib kamu di akhirat. Supaya la'allakum turhamun, supaya kowe iku layak disayang dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi malah wong ku a'radu ketika diingatkan malah mengo berpaling, maknane menolak. Wa mata dilan ora teko ing ngakepin ayatin sange ayat min ayati rabbihim sange ayat mirwanake ila kanu. Kecuali ana sapa wong akeh anha sange ayat iku muridina iku mengo kabeh. Wa idza qila nalikane den ucapno lagu mare wong akeh qala fuqara sahabat sing ngendikan sapa fuqara sahabat fikir-fikire sahabat. Lagu mare wong akeh anfiku mimma razaqakum mbok kowe sekali-kali sedekah minal amwali sing pira-pira donya. Qala alladziina kafaru lil ladziina amanu istizaan krana ngenyek bim kelan amanu anut imu. Ana ta kaya mangan kita man ing wong lawe asa ulama ngersakno sapa Allah apa atama moko maring mangan sapa Allah ing man fi mu'taqadikum ing dalam keyakinan sira kabeh ada ya iki. Maksudnya zaman dhisik iku wong-wong ya sono gerakan sedekah, tapi ketika ana gerakan sedekah malah didebat wong-wong melarat itu kersane pangeran, nak tak kei sedekah berarti aku ngrusak kersane pangeran, gak kurang ajar tadi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa madada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa